Ssaɛa d amenzu n yisallen s tmaziɣt, di tazwara, ilmend n useggas amaynu 2024, ihenna-d uselway n tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune agdud azzayri, u yessawel-d akk tizzayriyin d izzayriyen akken ad kemmlen tazmert-nsen yal yiwen si tama-ines i usnerni n tmurt-nneɣ. بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا سيدنا محمد، ألف صلاة وألف سلام عليه. أيتها المواطنات، أيها المواطنون، ها نحن اليوم نودع سنة 2023 التي كانت غنية بالإنجازات والتي خاط فيها وطننا المفدى بفضل شعبها الأبي خطوات ممتازة في طريق النمو والتقدم في مختلف القطاعات. ولمواصلة هذا النمو أدعو كل الجزائريات والجزائريين في العام الجديد إلى مواصلة المجهودات، كل من موقعه ومسؤوليته، للرقي ببلادنا إلى مقامات أكبر سيكون فيها عام 2024 عاما مليئا بالإنجازات بحول الله تعالى، تخطو فيها بلادنا أشواط تقربها أكثر إلى التقدم نحو مصاف البلدان المتطورة. تمنياتي للكل الجزائريات والجزائريين ولأبنائنا في الجالية بالخارج عاما سعيدا مباركا بموفور الصحة والعافية للجميع. كل عام وأنتم بخير. عاشت الجزائر حرة أبية شامخة. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Heggan srabes n temsulta n Lezzayer Tamaneɣt deg yiḍ n yixef useggas amaynu 2024 yiwet tuffɣa ɣer wennar i ibeddi ɣef imukan n txazabiyin d ibraḥen d yiẓerren ddeqs n yenmuren, ladɣa di tama n usamar n tmaneɣt, di leqdic yessawḍen ɣer tririt lqidar n ccrab d lehyuf s ṣṣenfat n lkukayin d tkacitin yergin allaɣ u sḥebsen wid yellan di ccabuha. هكا. ممنوع هذا عندك؟ لا، jamais. هذاك واحد بطاقة هوية. بطاقة هوية تاعك، لتأمين احتفالية السنة الميلادية الجديدة 2024، سخرت مصالح أمن الجزائر كل الإمكانيات المادية والبشرية، وهذا وفقا لمخطط أمني عبر كامل قطاع الاقتصاد. فالوحدات العملية الأمنية للجزائر مجندة ليلا ونهار عبر مختلف تشكيلاتها الأمنية، على غرار فرق الشرطة القضائية الراجلة والراكبة، لضمان أمن الأشخاص والممتلكات ومحاربة الجريمة بكل أشكالها، لا سيما على مستوى الفضاءات الجوارية والمرافق الترفيهية والساحات العمومية التي عرفت توافد كبير للمواطنين، إضافة إلى فرق الأمن العمومي التي تسهر على محاربة انسيابية حركة المرور وتسهيل تنقلات المواطنين. كما تضع شرطة الجزائر العاصمة تحت تصرف المواطنين الأرقام الخضراء للمديرية العامة للأمن الوطني. Akken d-heggan srabes n laman di lwilaya n Tizi Uzzu yiwen wahil s yiswi n ṭṭmana n wayla n yimdanen d tuffɣa ɣer wennar ilmend n useggas amaynut d-yellan deg imuras n ccetwa. Fares Buglal yuɣal-d s waya. بمناسبة حلول السنة الميلادية 2024، سطرت مصالح أمن ولاية تيزي وزو مخطط أمني وقائي خاص يتضمن تعزيز التواجد في مختلف الأماكن العمومية والساحات والنقاط التي تعرف توافد للعائلات، مع ضمان انسيابية حركة المرور وتقديم النصائح والإرشادات في مجال السلامة المرورية. وتبقى الوحدات العملياتية للأمن الوطني مجندة ليلا ونهارا لضمان أمن الأشخاص والممتلكات. D asitmen s ddeqs n Izzayriyen deg useggas amaynu 2024, mgaraden gar meẓẓi meqqer, yal yiwen ayen yettraǧu deg useggas amaynut, maca ayen ur nemgarad ara d araǧu n tifrat di temsalt n Filisṭin, u d ayen s wis d-yuɣal imceggeɛ-nneɣ ɣer lwilaya n Tizi Uzzu, Fares Bugellal. Aseggas-a sɛa d amerbuḥ, 2024-agi ad yaweḍ, ad kfunt tlufa, ad kfun lehmum, ad yekfu leɣlay-agi ad d-iɣlin fell-aɣ, ad yekfu lbaṭel, ad yekfu win inḥafen, ad yawi kul yiwen, ad yawi lḥeqq-is. D asaɛd d amerbuḥ, ncallah, ad llint fell-aɣ tewwura, ad awḍent tsura, di leɛnaya lmumnin. Ncallah d aseggas ad d-yawin lferḥ d lehna. D aseggas ara d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, surtout, surtout imuḍan-nneɣ, ncallah ad ḥlun akken ma llan. Nessaram tamurt-agi ad tbeddel wayen lɛali, d azmawen-din. Nessaram daɣen aseggas ameggaz, yal Azzayri, yal Tazzayrit. Ssarameɣ di 2024-agi, ncallah ad tbeddel akk fell-aneɣ, ncallah ad awiɣ lbak, ssarameɣ lehna d ṣṣeḥḥa i yimawlan-iw, i Yizzayriyen merra, ncallah ad tbeddel fell-aneɣ. Wid i ihelken, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ma d wid yessaramen akk ad ffɣen si tmurt-agi, ncallah ad ffɣen. Azul fell-awen, i lmendad useggas ajdid, ttmenniɣ-awen aseggas n lehna d ṣṣeḥḥa, ad d-yawin rrbeḥ, ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i tmurt. Akk ilmeẓyen merra akken ma llan, ttmenniɣ-awen akk lferḥ s ixxamen-nwen, lehna s ixxamen-nwen, lbaraka s ixxamen-nwen. D aseggas aseɛd amerbuḥ, ncallah. Aseggas ameggaz akk i Yizzayriyen anda ma llan, di tmurt neɣ berra n tmurt. Ncallah ssarameɣ d aseggas n rrbeḥ. Ncallah ad tbeddel tmurt-agi, awayen lɛali, ncallah. U ssarameɣ ad neǧḥeɣ i likul-inu. Aseggas-agi 2024, 2024, nettmenni lehna, nettmenni ṣṣeḥḥa, nettmenni ddwa i imuḍan, nettmenni lɣaci akk ad afen iman-nsen. Aseggas ameggaz, bonne année. Aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ, ncallah. Voilà, awimt-d taɣect, nsellek, ama. Aseggas ameggaz, d tameɣra Yennayer. Aseggas ameggaz, d tameɣra Yennayer. Tawwurt useggas, lehna ad temmager. Tawwurt useggas, lehna ad temmager. Ferḥen wulawen, nejmeɛ leḥbab merra. D amenzu Yennayer aɣ-d-yawi lbaraka. Ferḥen wulawen, nejmeɛ leḥbab merra. D amenzu Yennayer aɣ-d-yawi lbaraka. Imaziɣen merra, kul wa anda yella. Imaziɣen merra, kul wa anda yella. Aseggas ameggaz, d tameɣra Yennayer. Aseggas ameggaz, d tameɣra Yennayer. Tawwurt useggas, lehna ad temmager. Tawwurt useggas, lehna ad temmager. Aseggas ameggaz. Voilà, c'est bon. Ad useggas ajdid, aɣ-d-yelli tiwwura. Ddunit ad aɣ-tiẓid, ad telli teftilt i lebda. Ad aɣ-d-awḍent tsura, d ayen i neḥwaǧ, a lumma. Ddunit, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nurǧa-k, nurǧa-k a Sidi Ṛebbi, nurǧa les jeunes, ncallah. Ad ḥercen, ad xedmen, nurǧa aseggas akka aṭas i nurǧa ɣur-s. Les jeunes akka, comme ça, ad sɛun lxedma, ad bnun ixxamen-nsen, ad ferḥen, ncallah. Axaṭer les jeunes-agi nehlek, nehlek seg-sen. Nehlek seg-sen, ɣas nekkni d imɣaren, bṣeḥ imi ur rbiḥen ara warrac-agi. Ṛwan lḥif. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, d ayagi i nedɛa, d ayagi i nettedɛa s wul-nneɣ, s wul-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Ncallah d aseggas amerbuḥ akk ɣef yimdanen ara d-izzin s tezmert, talwit d rrbeḥ. Ad nuɣal tikkelt nniḍen ɣer Riḍa. شكرا جزيلا لك راضية، tanemmirt.